Primeramente, como siempre he dicho, dándole las gracias a Dios por darme la oportunidad de poder subir hoy a la Lomita y bueno, sí, trato de tomar siempre la misma calma cuando no tengo hombre en base, que cuando tengo hombre en base es donde más tengo que estar más calmado, más relajado, de enfocarme con el bateador y de poder sacar los outs. Right, like I've always said before, thanks to God for giving me the privilege to go out on the mound on these days. And yeah, I try to keep my calm whether there's man on base or not. It gives me the opportunity to think mentally and stay focused on the batter regardless of runner on or not. What was working best for him today? Trabajó lo mejor ahora de tus pichadas. El tucime. Siempre al picheo que gracias a Dios me ha sacado de paso y también me acompaña también el split. The two seem the best for me today, fortunately, but the split as well always works for me as well, but the two seem felt more comfortable. Yanni, I don't know what your expectations were at the start of the year, but you've now made three appearances. You haven't given up a run yet. Have you exceeded your own expectations? Have you done better than you thought? Ellos no saben lo que tú esperabas de esta temporada, pero ya tres veces has pichado y no has dejado una carrera entrar. ¿Te esperabas eso o estás sorprendido por eso? En sí, no sorprendido, porque bueno, las cosas que he venido trabajando y bueno, tratando de siempre dar lo mejor de mí en el montículo y de siempre tratar de ayudar al equipo. It's obviously not what I anticipated, but I'm not surprised at the same time. I go out there to give 100% every single time and do the best for whatever's good for the team. Along those same lines, you seem to be kind of forcing their hand to become a member of the rotation. Is that in your thoughts at all? Que ya le estás haciendo la poniendo presión al equipo que te hagan abridor. ¿Qué piensas tú de eso? Eso es lo que quiero, porque o sea, siempre en mi carrera he abierto juegos y lo que más deseo, bueno, con la ayuda del Señor, de que el equipo me dé la oportunidad de yo estar en la rotación y es lo que siempre me ha gustado abrir, pues. I've obviously been a starter most of my career, and again, I'm just fortunate enough to have been able to start, and just to let them know that I'm most comfortable being a starter.